Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 11, a neu 25 pan 27 ciang. Tua hun laitakin Jesu in, "Vantung le leitung Topa ka Pa aw, nangmah in mipil misiamte tungah hih thute imin naupangnote tungah lakkhia na hih manin nang kong phat hi. Ahi mah hi, Pa aw, hih in nangma deihna ahi hi. Ka Pa in na khempeuh kei hong ap khin zo hi. Pa sim lo kuamah in Tapa a thei kei uh hi. Tapa le Tapa in a theihsak nop mite sim lo Pa a thei kuamah om lo hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.